Tu zingsang in ah i lungngaih khop dingin ah kong teel Topa kammal, Luka lian 24, a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un, a ci hi. Kolose a lian 1, a neu 8. Amah in Kha Siangtho piak itna na neihna uh zong kote kiangah a hong gen hi. I Topa Jesu in ah Kha Siangtho thu nungzuite hun lai-in zong tampi tak genpih in ah, sihna pan a thawhkik khit ciangin bang vaikhak hiam cih leh, gospel lungdamna thugen ding pen nawh mahmah, kin mahmah i teh, na bawi na bak un, na tu mahmah in kuan un, pai un, kinawh un, ci mawk lo hi. Lungdamna thugen ding pen Pasian Kha Siangtho nei lo pi-a pai ding deih lo ahih manin ah, note in ah Jerusalem ah tua Kha Siangtho vangliatna na ngah mateng uh na ngak hithiat phot un. Lungdamna thugen dingin deih, gospel pai dingin deih, upa dingin deih, sia dingin deih, khangno makai, numei makai, Sunday school sia ding, mission nasep a sem dingin ah deih mahmah hi ta leh zong, vangliatna na ngah mateng un, Pasian Kha na ngah mateng un ah, ci mawk hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sung buai theihnate, i Khristian upna sungah i buai theihna tuamtuam, a kul lo pipi pawlpi kikhenkhen a kitawngtawng a i kigen siatsiat khakna pawlkhatte pen hih kisapna hang hi kha ngel ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu in ah lungdamna thugen ding pen kinhuai lua mahmah ahih manin ah, a bawi a bakin pai un, kuan un, ci gawm mawk lo hi. An lak hun zo uh, buhte kuai lua ta hi. A neu a lian phiau kawi tawi un la, tai hethat un la, buh va at un peuh ci lo hi. An lak hun lua ta ahih manin ah, an nei Topa in ah an la ding mi hong kuansak nang thu ngen un, ci hi. Ci ciat in ah Jesu in pen gospel lungdamna thugen ding thupi a sak mahmah hangin ah, Pasian sawl an nei Topa in ah kipsakna, a tiamat piuhna a ngah mite bek in ah, gospel nasep a sem dingin ah deih ahih manin, kinhuai lua ahih manin ah, a neu a lian, a bawi a bakin ah kuan un, ci mawk lo in ah, an nei Topa in ah an la ding mi hong sawl nading ci ahi zongin, gospel pai ding, Pasian nasem ding hi ta na hih ciang un ah, Topa Kha lo in, Kha Siangtho lo in ah lamkhial kha ding na hih man un ah, tua Kha na ngah mateng uh Jerusalem ah ngak hithiat phot un. Lam khat a gen ni ci leng, gospel khawng na thangpai gawp kei un. Kha Siangtho nei lopi in na pusuak hethat mawkmawk kei un. Kha Siangtho nei lopi in pastor khawng na ut kei un. Kha Siangtho nei lopi in ah mi pai ta ci-in ah evangelist ding khawng, crusade bawl ding khawng ut se dah phot dih un. Kha Siangtho nei lopi in ah Sunday school sia a kipanin ah pawlpi sung panmunte len nuam dah hoh dih un. Jerusalem ah tua Kha na ngah mateng uh ngak hithiat un. Vangliatna khat na tungah hong kilat khit teh, aw, kei pen Topa in hong ompih ei, Kha Siangtho nei ta ngei cih na kitheih khit mateng uh ngak photphot dih un, cih thu pen tu laitak Khristiante a ding le i Zomite a dingin thupi pha mahmah kha ding hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah tuni-in ah tua hong teel ing. Bang dia tua Kha a ngak dingin kisawl hiam cih leh, i Lai Siangtho simna Kolose lian 1 a neu 8na in ah, amah in ah Kha Siangtho piak itna na neihnate uh zong hong gen hi, ci ci ciat hi. Itna tampi tak leitungah om hi. Ahi hangin eite i kisap pen Kha Siangtho i hong piak itna. Vangliatna na ngah mateng ngak un a cih zong tua Kha Siangtho piak itna neih nading deihna hi. Tua ahih manin ah tutung Pentecost ni-in ah vangliatna ngah ding i hih manin, a ngah khin zong tampi om ding i hih manin ah, tua vangliatna pen eite in ah bangci zat ding i hi hiam cih tuni-in ah a holim khawm nuam hi hang. Tua ahih manin ah kinhuai mahmah i teh, nawhtat mahmah uh a, Zekhai khin pian hi mawk a ngei guai kinawh mahmah dih uh ci kei lo hi. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un, a ci hi. Van lam pana hong paisuk i pianpih lungtang pan hi lo. Pawlkhat pen a neu a mi gim mahmah, lungduai mahmah khawng zong om. Tua pen hi lo hi. Van lam pana a hong pai Kha Siangtho i hong piak itna ci citciat hi. Tua van lam pana hong paisuk tua Kha Siangtho Pentecost ni a kibua kha na ngah mateng uh ngak hithiat phot un. Pasian nasem nuam na hih pen hoih mahmah. Pawlpi makaih nuam na hih pen hoih mahmah. Pawlpi sia na ut pen hoih mahmah. Evangelist khat na ut hoih. Missionary khat na hih nopna pen hoih mahmah. Tua na utna pen hoih mahmah hi. Ahi zongin ah tunglam pana hong paisuk vangliatna Kha Siangtho in ah hong guat itna khat ka sungah hong om kei mawk ei, veina lainatna khat nei kei ing ei. Topa Kha Siangtho ka sungah om ei, ka nuntakna kikhel ei cih pianthakna taktak khat na neih masiah uh gospel na paina i dah phot un. Tua na ngah mateng uh ngak photphot dih un. Tua na ngah mateng uh upa sem nai kei un. Tua na ngah mateng uh sia sem nai kei un. Tua na ngah mateng uh evangelist sem kei un. Tua na ngah mateng uh missionary dingin ah kua nai kei phot dih un. Tuni-in ah Pentecost ni-in ah eiteng tha i kipiak nop i lunggulh pen in ah Kha Siangtho i hong piak itna. Tua Kha Siangtho i hong piak itna om leh i pawlpi sungte ah kitotna kiselnate hong bei ding hi ziau. Pawl kikhen tengtung nop det keina lungsimte zong hong bei ding hi. Halleluiah. Tua hi-in ah tuni Pentecost ni-in ah i kisit masak dingin ah tunglam pana a paisuk vangliatna ken ngah ta maw, ken ngah nai lo. Tua vangliatna ka sungah om ta hiam? Ka ngakngak, Jerusalem ah ka ngakngak Topa vangliatna, nidanga ka pianpih lungtang a hoih man hi lo, a tuam vilvel a veina lainatna khat hong kiasuk tua Kha Siangtho piak itna pen keima sungah a om hiam, a om kei hiam cih pen tutung Pentecost ni-in ah i kisit kik leh manpha mahmah ding a, pawlpi mi i hihna zong manpha ding a, upa i hihna zong manpha ding a, sia i hihna ah zong, missionary i hihnate ah zong, Lai Siangtho sang sia i hihnate, evangelist i hihnate, a tuamtuam biakna tawh kisai panmun i neihnate ah Jerusalem ah a kibua Kha Siangtho ut le ut kei leh lawpna a guan, ciak ngeingai a, a pualam a a mute bangin ah zukham a sakzah khop a gamlumna. Halleluiah. Pian ngei khat a khel Kha Siangtho. A maizum thei mahmahte zong maingalsak lel. A maingal lianga kamkem zo mahmah lo a ut ut a ciakte zong kamkem zo mahmah ding. Mi tawh kituak ding, ka kampau min hoih a sa diam, nuam a sa diam, nuam a sa kei diam cihte a lungngai thei ding. Hong kem ding, hong control ding kha khat nang sungah a om ta hiam cih pen tuni-in ah i theih masak dingin deih ing. Tua Pasian Kha Siangtho pen bangzah dongin ah thupi hiam cih leh, i tel nop pen dingin genteh ni ci leng pen bang tawh kibang hiam cih leh, hih a electric mei tawh kibang hi. Electric mei pen a om photphot ding kisam hi-in ah, tua meitha khat hong om phot peuh leh, electric mei pen an huanna bek a zang ding cih bang om thei zenzen lo. Na inn ah electric mei hong tun phot ding a kisam hi-in ah, meter box khat hong tung a, na inn ah tua electric mei hong om photphot ding a kisam hi-in ah, electric pen an huan nang bek hi cih bang om zenzen lo. Electric mei na ngah photphot leh an huan lamsang ta a sem dingten an huanna na zang en nuam mahmah. Bel khawng vom se lo mate. An min dan lem mahmah, tu hunte buhsih bang suang in a vaksan phial mawk in a, amah a minte na kikhak ziau in a, an kang lua cih bang zong om thei lo. Electric i hoihna hi. Pawlkhat in an buk ah an huanna in zang. A pawlkhat leuleu lettama pawl bangin ah, nidanga kei bang lettama sem ngei in ah, singat khawng uh a, inndawn kiu khawng a kawi lenglang a, a cih khawng, tua pen baih lo hi ven maw, sing khawng nawt kei nisa lakah a vui bang leng pheupheu kei baih lo thatang tawh nawt. A hiang tun lettama ten ah an huanna electric pen na zang lo in banga zang uh hiam cih leh, singvuhna khawng, singnawtna khawng, singat tan nading khawng a, na zang mawk ahi ve. Electric mei pen tua bangin zang kei un ci om thei tuan lo. Pawlkhat leuleu ten ah ama khan sungah, a room sungah tui tiat in ah, computer tawh nasepna, lai nasepna, nidang a offset cia a tangtang a gual kei a teng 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 cia lum he that kei tang pen. Aman tua computer na zang hi tiat in lai a deih teng ia printer tawh ziza ham ziza na thohkhia in ah, pawlkhat in ah, computer zatna na nei hi tiat. A siavuan ten zong amau zato ah cinate bawlna in ah na zang uh hi. Khua sungah mei tan nading ahi zong, inn sungah mei a tan nang ahi zong tua electric pen kizang hi. In ah, nam tam lua in ah electric thu pen gen khin zo kei ni, na khempeuh ah a kizang thei hong suak hi. Tua ahih manin ah na inn sungah electric na ngah phutphut ding kisam a, tua electric power na inn sungah hong om nak leh bang lamah nang zang nuam cih na zat nopna lamlam tua vanglian takah a kizat theih bangin ah, a thupi penpen Pentecost Kha Siangtho na ngah phutphut ding a kisam hi in ah, tua kha na ngah photphot nak leh, tua kha na sungah hong om photphot nak leh, tua Kha Siangtho pen nam khat bek a kizang hi lo. Tua kha in ah na khempeuh, thu khempeuh i theih nadingin ah, aman hong huh hi. Tua ahih manin ah, kei Langdo Khup Phadiak a dingin ah hih pen thupi lua mahmah hi ka cih tangtang deuhna pen, mite in Pasian na a sep leh, kum 4 kum 5 Lai Siangtho a sin khit teh, a gen ding a dim phitphet a neih khit teh, tua ciangin ah Pasian na sem uh hi. Kei pen Lai Siangtho sang ka het lo mawk ka hih manin ah, ka lai tan zong tan 8 bek ka hih ciangin ah, muhna theihna sinna kici pen tawm mahmah om lo phial ahih manin ah, kei Langdo Khup bang pen tua Kha Siangtho nei kei mawk leng, tua vangliatna nei kei mawk leng pen Pasian nasepna huang sungah, a kodawk ngam het lo ding, ka sep ding, ka hih ding zong a om lo mai ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, electric mei i inn sung tun khit photphot ciangin ah i zat theihna lamlam ah i zat ciat mah bangin ah, a diakdiakin ah pilna siamna, leitung lam pilna siamna a nei het lo keima nuntakna bang pen, Topa Pasian in ah thupha hong pia in ah, hih ciang dinmun ka tun theihna, tua pen Pasian Kha Siangtho vangliatna, Pentecost ni a a kipia tua vangliatna kei sungah hong om manin ah, tua vangliatna in ah tuni dong na hong sem theisak hi. Tua ahih manin i kisap pen tua Pasian Kha Siangtho vangliatna hi. Tua Kha Siangtho i hong piak itna a cih sese mah bangin ah, 1990 kum panin ah tua Pasian piak vangliatna Kha Siangtho ka sungah hong om teh, kei zu nenne mi tawh kitawngtawng a gilo lo kei lel khat pen Pasian in ah, ama itna kei sungah hong guan mawk hi. Tua itna ka sungah hong om ciangin ah, gospel nasep nopna, khamangtangte veina, mi pen a hehpih khol het lo, a gilo mahmah mipa khat in ah mite it theihna, vei theihna, lainat theihna cihte pen tua panin ah hong piang in ah, Kha Siangtho hong piak itna a cih pen i pianthak ciangin ah a kingah hi. Piangthak mahmah ing ci kei napi cin, na sungah tua Pasian hong piak itna kici khat hong om theihna het kei mawk le zong, na ngah kha pen itna kha hi lo kha hiam cih pen, kisittel ding kisam kha thei ding hi. Tua in ah tua kha hong tun ciangin ah itna zong hong guan in ah, vangliatna zong hong guan hi. Tua kha in ah, eite tungah itna le vangliatna hong guan. Mite it theihna, Pasian na sep nopna lungsim aman hong guan hi. Tua hi in ah tu zingsang in ah tha kong piak nopna in ah, tua Pasian kha na neih photphot ding kisam a, tua Pasian kha na neih nak leh hi thei lo, hi zo lo, cih khempeuh pen tua kha in ah hong phiatsak in ah, hi zo ding hi cih upna tawh hong laihsak hi. Kei bang pen tua kha ka neih mah in ah, tagah khat hi ing a, pilna siamna nei lo khat hi ing a, khuatami khat hi ing a, ci-in ah, leitung nuntak dan pen mi lakah nuam a sa het lo den hi. A gentehna in ah, mihon kikhopna khat a, niangtui dawnna, moh nekna khat bek nangawn ah, khuata pan a pai ka hih manin khuatami khat ka hih ciangin ah, ka moh nek dan, ka niangtui nek dan, mi tawh an nek khopna nangawn ah ka sikeu tawi dan, ka an nek dan a dik mawk tam maw? Nikten puan silh nangawn a tungah ka silh leh, ka lawng pen a ka puanten a kituak mai tam maw? Cih a kipanin ah kei pen mi lakah a suakta ngei het lo mipa khat hi ing. Bang hang hiam cih leh, nambat khatna khuata panin ah piang. A nihna nu le pa nei lo tagah. A thumna pilna siamna nei kilkel lo. Tua teng a kigawm mipa khat pen mi lakah suakta ci om thei lo. I theihte nangawn ka hih khial kha diam cih tua dikuatna, patauhna le maizumna in ah hong luah cip ahih manin ah mihon lak pen nuam a sa pha lo. Mipil lak khawng a om pen a ut pha lo hi. Ahi zongin tua Kha Siangtho ka neih ciangin ah, tua Kha in ah ka nuntakna hong khel in ah, kei zong ka hih bangbangin Jesu sisan tawh a kei lei hing hua taka pil mahmah, siam mahmah ka sak, thupi ka sak, hau le lian ka sak mahmah khat a kitatna sisan zahzah tawh kei hong kitan a, amah a kihotkhiatna zahzah tawh kei hong kihonkhia hi mawk lo hiam? Amah a ki-itna zahzah mah tawh kei tua Jesu itna a ngah hi mawk lo ka hiam cih pen ka teltak ciangin ah, tua Kha in ah ka nuntakna hong khel in ah, nate pen piang zo ding hi. Mi lakah va pai, an va ne, a nek dan ka theih kei leh a thei nai lo. Ka gen pahpah Japan a ka ngasa nek khialh ka zato lup lai-a na nuih zaizai te khawng uh zong Kha Siangtho nei khin kei leh pen kuamah kiangah a kigen ngam dih lo in ah, a ki-im khinkhian ding hi in, hong pai Ku Suan kiang bangah, U Ge Suan, hih pen kuamah kiangah na gen kik kei o, a singteh nangawn tawh gai kha mawk ing ei ci-a, amah nangawn in hong ippih nadinga a kithum ding hi. A hiangin na tua Pasian Kha Siangtho hong om tak ciangin bel tua maizum tek tuk det kei a, mi laka kodawk ngam loh keina teng pen aman hong lakkhiatsak in ah, tuni-a i hihkhialhte pen kisinna hi in ah, koi a teci ka pang kik zen tam maw? Hih ka haina, hih ka hihkhialhna pen teci pang kik leng mi in tha ngah mahmah ding cih lamah hong lasak zaw ahi ve. Tua manin mi lakah hong kihelsak, mi tawh hong kithuahsak. Tua manin ah i theihnate zong hong khangtosak hi. Tua ahih manin ah tua Pasian Kha pen Kawlgam a omte hi zong, gamdang a omte hi zongin ah a phutawm, khangluite in ah uingol gamphut a cih dan a, a mai-ah bang om ding, bang tuak ding cih thei se lo a, mainawt a paigawp keite pawl dan a ding bangin ah hih Kha Siangtho pen kinaksap mahmah hi. Tua nei kei mawk leng i theihsa, i koihsa om lo ahih tak cianga i paina khempeuh ah hihkhial kha ning, maizum huai khante, mi in hong zahpih khante cih vive, mi zahpih ding vive lau a toncip a a kiom ding hi mawk ahi ve. Ahi hangin na tua Pasian Kha Siangtho hong omte bel tuni-a na theih nai lohte zong ka theih cilna ci-a kila lel. Tuni-a na siam nai lohte zong ka hih cil laite siam nai lo, a nung cianga siam ding. Bang hang hiam cih leh tua Kha in pen lametna hong guan ngiat hi mawk ahih tak cianga, tuni-a na thanemnate pen nu lawmlawm aw, kei ahi ci hi zezen maw cih lamah hong lasak lo in ah, hih pen koi-ah ka hih theih tete ci ka pang kik tam. Tuni-a zawn mana na maizumna zong ni khat ni teh Topa hauhna ka zek ciangin ah bangci danin teci ka pang kik zen tam maw? Tua lamsangin ah na khempeuh pen a hoih lam vive a hong lasak ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pentecost Kha Siangtho i cih pen electric mei i lak cianga a namkima i zat theih mah bangin ah, tua Pasian Kha pen nambat khatna ah vantung i tun nanga ciaptehna ahih manin ah vantung lutna ticket pi hi in ah, i vanleng letmat pi hi in ah, a thupi penpen hi. A nihna ah mite khamangthang vei-a itna nei-a Topa tuuhuangah mi tampi tak i tunpih theih nading, khamangthang tampi tak i mat nading a Kha Siangtho hong piak khamangthang veina, itna i neihna hang hi. A thumna ah bel na kisapna khempeuh, na cin lohna khempeuh ah note hong huh ding huhpa a kici Kha Siangtho kong pia ding hi ci-in a min ngiat huhpa hi ziau. Na theih lohna khempeuh hong huh ding, i siam lohna khempeuh hong huh ding, i sinnopna hong guan ding, theihtheihna hong pia ding, thei ding, siam ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua Pasian Kha pen in ah nang hong huh ding, na cin lohna khempeuh hong huh ding. Tua Kha pen i kisappi pen hi. Ahi lo te naute, tua Kha Siangtho i sungah hong om tak ciangin ah, aman a mangthang khate itna hong guan ahih manin ah, kei bang pilna siamna nei het lopi mah, gospel pai van puak ding zong tam lo, eite van bang zang sesen hi. Nikten puansil hoih zong nei se lo hi. Tua tawh gospel va pai, bang gen ding cih pen thei lo, pulpit ah tu kei ta, tuni bang gen ding thei lo, lungsim mah thu ngen kam tuam pahpah kei Topa. A hun lakin hong pia in bang gen ding ka hiam ci kei. Hong siang gen mahmah ning sa, nak a sa zong om ni in ah, a theologian ni hi lo ka hih ciangin ah zong, tua ci ding mah hi zong na ci mai un la. Ni khatkhat bang pen Lai Siangtho sim in ah, mipi mai-ah gen to in, tua i Lai Siangtho simna mun pen gen tel khol lo, puah kik kha se lo in ah, thu khat gengen in Pasian thu mah bel hi ven cin lawpte maw. Hong suak bangbang khat gengen in ah, tua khit tak ciang a guai thu nge dih ni cin kiapna bawl in ah, zukhamte khawng kap kilim zial le a kikhuk kei in ah, mi tampi tak kikhel in piangthak in ah, tua ni a pen ka Lai Siangtho sim hi a khiatna tua hi in ah, BC tua zah, AD tua zah lai-a kigelh in, tua bang mite tunga a kigelh hi in ah, tua lai a kigelh hun in ah, nainganzi pen tua banga hi cianga tua dan a kigelh hi cih pen mam lo. A Lai Siangtho sim, a mala sim zo, a gen kik teh Lai Siangtho simna mun bang gen kik kha khol lo. A in Kha Siangtho in na sep cih taka sem ahih cianga tua ni a mi tampi kikhel. Ka cihnopna ah, leitunga nang le kei mihinga i om pen Jesu adingin ah mi a kaikhawm ding. Halleluiah. Khamangthang a man dinga leitunga mi a om hi. Lai Siangtho sinsin in ah, Greek Hebrew khawng siam in ah, Lai Siangtho pen ciktaka na theihna zong pen Jesu adinga mi kikhelsak dingin ah vantung tukhumna huang sungah a lut ding mi behlap ding deihna ahi ve. Tua teng pen sangin a hilh kik dingin khasum sang ding deihna hi lo. Na sin na theih khempeuh pen Jesu tuhuangah tu behlap nading hi. Tua ciangin nang le kei i sep ding leitungah, i tavuan lianpi pen tuhuang sungah tu tampi tun ding hi lel hi. Lai Siangtho i a ngimna a tupna zong a taimang leitung mite sapkikna hi in ah i Lai Siangtho pen. Tua tak cianga Lai Siangtho mun khat sim, gen kha lian khol lo napi cin, tua Kha Siangtho na neihna hangin ah mi tampi takte kikhel in ah, Topa tuhuang sungah tampi tak tua ni in a tun nak leh nang pen na Lai Siangtho simna a gen kha lo mahmah, a puah kha lo mahmah, a gen a hilh cian lo mahmah hi zaw nai ve. A kumte, a hunte, a kigelhna munte a gelhpa, a tuate na genkhak loh hang Lai Siangtho buppi i deihna pen Jesu adingin ah mite pen zong ding, kaikhawm ding, tute cing ding, kem ding cihna hi in ah, ama thuluanpi tua hi lel ahih cianga tua ni-a na sim i a tamai gen dinga hong kisawl hi lo zaw in ah, tua Lai Siangtho in a deihna bang tua gen dinga hong kisawl hi lel ahih tak cianga, a tangthu na gen theih tampi a om loh hang Topa upna tawh Kha Siangtho sawl banga Lai Siangtho mun khat sim, thu gen, tua ciang Kha Siangtho mah na semsuk, mite nuntakna kikhel, mite Jesu tawh kizom, mite Jesu kiang tung ahih nak leh tua ni-a nang pen na Lai Siangtho sim pen a hilh cian lo mahmah hi lel nai ve. Tua ahih manin ah Pentecost Kha Siangtho i cih pen i kha vangam a tun nading zong hi. Pilna siamna sangpipi nei ta kei leng khamangthang i mat theih nading zong hi. I leitung nuntaknate mahmah ah, i sumzonnate ah, i innkuan nuntaknate, i nupa kal nuntaknate ah lawhcinna i ngahna hong ki-it kilemna kithutuahna a om theih nading. Tuate khempeuh pen hih Pasian kiang pana hong pai electric mei in ah na tampi a sep theih bangin ah tua Kha Siangtho in ah na tampi tak sem a, van tawh kisai, vantung tunglam tawh kisai na sem in ah a khatna. A nihna ah leilam tawh kisai khempeuh ah zong a kizang thei na hi mawk ahi ve. Kei bang computer nasep khawng ka sep theih nangin ah tua Kha mah in ah computer theihtheihna, hehpihna hong guan ahih manin ah Topa thupha tawh i minam sungah video nasepna tawh ahi zongin, lai nasepna tawh ahi zongin, la tawh nasepnate tawh ahi zongin ah, hih banga online pana nasepnate tawh ahi zongin ah mi va cialcial khol loin ah kei phatan tawh ka sep theih nading, tua ka sepsa pen mi a guai ciatciat hi leng a kiguai zo ding hi lo hi. Topa Kha Siangtho in ah theihtheihna le septheihna khat hong piak manin ah ei thatang tawh sem thei ih manin ah na tampi tak kizo hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho pen na khempeuh a i zat ding Kha hi ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pentecost Kha Siangtho in ah nang pen vangliatna hong guan nuam a, gospel nasepna adingin vangliatna hong guan nuam a, leitung nuntak khuasakna adingin zong vangliatna hong guan nuam hi. Tua Kha Siangtho hong om ciang bek mah in ah nate kitel hi. Ute naute, mite in ah laibu lem in ah a simna tungtawn in ah teci pan ding tampi, gen ding tampi nei uh hi. Ahi zongin kei sinna a nei lo pa in ah tua bangin ah gen ding tampi tak nei lo hi. Ahi hangin mite lungsim a khel theih ding thute a theih theih nading ka genkhak theih nangin Kha Siangtho in ah hong huh hi. Mi kikhel nang, lungtang khat kikhel nang, mi nuntakna khat kikhel nang cih pen a taktakin ah mihing pilna le mihing khuak le mihing thugen siamna in ah mi nuntakna khat pen khel zo lo mawk hi. Mi khat i kikhelna i cih pen Kha Siangtho hang hi. Tua ahih manin ute naute, tua Pentecost vangliatna na ngah mateng ngak un a cih vangliatna in ah i mittangah i muh mahmah in ah cinate damsak hi. Nu Zen Hau Khan Zente khawng kum 10 val a kawng nuaisiah zaw kei, tu dong lam pai geugeu a om i muh ciangin ah, aw Topa, lamdang mah site maw i cih ding lo ngal, thu dang om lo maw ka hi ve lawmte. Tua vangliatna in ah na khempeuh ah lawhcinna hong pia a, hangsanna hong pia hi. Kha Siangtho hong piak itna a cih mah bangin ah a lungtom mahmahte zong thuakzawhna tha hong guan hi. Tu-in ah thu khempeuh hoih a, Pasian nasem khempeuh in zong hong it a, a nuam mahmah ahih manin ah thu pawlkhat gen leng thusia hi nawn lo ding ci-in ah ngaihsun ing. A taktakin kei pen khuata pan hong khang in ah Tonzang, Tedim, Kawlpi le gamdang dongah a banban in ah Topa in ah hong nawtsak hi. Kei pen Tuiphum Baptist bulphuh pawl ka hih manin ah, tua pawlpi mi ka hih manin ah, a taktakin ah ko Zogam a dingin ah Baptist pen a tam mahmah lam ahih manin ah pawlpi i thukhun le sikante zong khauh thei in ah, tua ahih manin ah Pasian thu gen ding cih khawng ei uh thu a vak a gen ziauziau theih hi lo in ah, biakinn neite in ah a pulpit uh hong zatsak theih nading pen theihpihna thauhkhansa khat kisam teitei hi. Tua ahih manin ah kei bangmah thauhkhansa nei lopi pen kong vakkhiat ciangin ka kipat tung lam pen mi inn vive tamzat zaw hi. Biakinn ngah lo ka hih manin ah a phal penpen, hong ngai a inn hong zangsak nuam penpente inn khatah kikhawm in ah, tua bilbel i a hoihna pen biakinn hi lo ahih cianga pawl, khuasunga pawl namkimte suak taktaka hong kikhawm thei in ah, tuni dong pawlpi deidan nei het lo a pawlpi kim in ah hong it uh cin ah, ka Pasian nasepna sungah zong tuni dong pawlpi kim panin ah nong huh ciat uh, tua mana tua ciang a lawhcing ka hi ve. Sanggam RC sung khawng pan zong dollar 3000 4000 hong om maw ka hi ve, ute naute, Topa thupha tawh maw. Tua hi in ah Seven Day sung pan ahi zongin EBC khawng, AG khawng, pawlpi ka kibatpih loh tuamtuam EBC khawng pan mimalte in ah tuni dong ciang nong huhna uh a kipatna zong pen biakinn ngah zo lo ka hih cianga mi innta zangin ah pawlpi namkim pen suakta taka hong kikhawm thei. Tua tawh kipan ka hi ve. Tua panin ah bang thu hong piang hiam cih leh thu gen thei nawn lo ding Tuiphum sungah cih lai khawng zong hong kipia ahi ve. A hiangin Kha Siangtho hong piak itna khat ni, i gam vei kei, khamangtang vei kei, khamthei guihte a zangte vei kei hi cianga hong kiphal lopi mah kuan khia gaigai in ah, thu gen. Topan zong tunglam pana hong pai vangliatna hong pia mawk ahih cianga cinate khawng a lamdang a hong dam, khamthei guihte a zang upate tate siate tate khawng hong kikhel a hong pianthak kei teh a tawpna ciangin ah tua Kha Siangtho mah in ah, a thupi mahmah Tuiphum pawlpite i pulpitte ka ngah zawh nading Kha Siangtho mah in ah lampi hong hon hi, a vangliatna tawh hong hon hi. Bang hangin thunei siapa tate kikhel, thunei upate tate hong kikhel takteh tua biakinn ah ka lut theih nading lampi Kha Siangtho in ah hong hong hi. Tua ahih manin ah, tuni ciang kei Langdokhup pen tuni Pentecost ni in ah thu gen kei mai ning ka cihsa kong tut kik a, thu kong genna a hang pen hih Pentecost vangliatna kha pen, ken gen kei mawk leng kuan gen mawk ding hiam? Kei mawl pen ing a, a niam pen ing a, tuni a hih ciang ka tun theih nading a tua vangliatna bekbekin hong paipih, hong tawisan hi mawk ahih ciangin ah tua Kha Siangtho vangliatna pen ka mipihte in ah a theih ding, ka gen kul hi lo hiam cih pen ka sungah veina khat hong om kei ahih manin ute naute tuni in ah, tua thu mah note kiangah, hong gen phapha nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah Zawng a lian 14 a neu 17 ah leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin ah note in ah na thei ding uh hi ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga Pentecost Kha Siangtho a ngah mi khat pen paikhia lei, paisua lei, a upna man kei ei, tua mun tawh kituak kei ei, tua tawh kituak kei ei, Greek ten tua ci, Hebia ten tua ci ei ci a, Lai Siangtho mun i va gen kei hangin ah tua Jesu in ah no na sungah om ding ahih ciangin no thei nucin leitung mite in tua kha pen mittang tawh mu lo ding ahih teh sang thei kenteh, um thei kenteh. Ahi hang note sungah om ding ahih teh note in theih cihtakin thei nuteh ci mawk ahih cianga ute naute kha hanga hai na sak pian, paikhial na sak pian khat thu na va hilh sawm mawk le bel, kikhial mahmah ding. Amah na hai lo peuhmah mawk ahih tak cianga aman pen Kha Siangtho a neih lam kei ngah kha pen van pana hong pai hi ve aw cih pen aman tel cihtaka na tel mawk ahih tak cianga tua ciangin ah khatkhatte na thu hong dong thei hi. Sia aw, Kha Siangtho ka neih le ka neih loh bangci theih ding ka hiam ci mawk hi. Dawnhak, dawnhak sim mahmah hi. Kha Siangtho neih le neih loh pen tua banga khat in ah nei cei, nei kei cei ci-a, hong gensak thei hi lo in ah note sungah hong om ding ahih manin note in ah na thei ding uh hi cih thu hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho ka nei hiam, ka nei kei hiam cih pen a mi dot a kul mawk leh tua Kha Siangtho na sungah hong om nai lo hi kha thei ding hi. Kha Siangtho neih le neih loh pen a mi khat i hong gen thei hi lo in ah Jesu in ah note sungah hong om ding ahih manin note na thei ding uh hi ci ahih manin ah tua Kha Siangtho na neih le bel nang le nang aw ka ngah ngei nai loh itna, ka ngah ngei nai loh vangliatna ka sungah hong om mawk ve e, tua Pasian Kha kei sungah hong tung mawk ve e, aw tua Pasian Kha in kei hong lawpsak mawk ve e, tua Pasian Kha in kei itna hong guan mawk ve e cih pen, nang le nang na sungah tua Kha in ah a thakin ah hong phawksak ding ahih manin ah, ute naute tuni in ah Pentecost ni in ah bangmah ahi het lo a tualniam na nuntakna khat hong lamsang to thei tua Pasian Kha Siangtho in ah na nuntakna hong tawisang nuam ahih manin ah tutung Pentecost ni pen ni dangte tawh kibang lo in ah Pasian in ah a lamdang a hong zat ngiat ding lunggulh i hih manin ah tutung Pentecost ni in ah Topa mai zong in ah a thakin ah ki-apna nei ding hang a, tua Kha in ah vangliatna hong guan in ah, na neih ngei nai loh itna tua kha in ah nangma sungah hong guan ding hi. Tua kha in electric mei na ngah ciangin na khempeuh ah a kisat theih mah bangin ah, tua Kha Siangtho na neih ciangin ah tua kha in ah mi tawh kizop dan zong siamsak ding hi. Sum zong, pai zongte, sumbawlte zong mi tawh kizop siamna pen lawhcinna ahi ve. Tua Kha Siangtho pen mi tawh hong kipawlsak thei, itna hong guan kha ahih tak ciangin mi tawh kibangci zop ding, ka sum zon ka pai zonna ah bangci gamtat kampau ding cihte pen tua kha in ah hong hilh ding, hong theisak ding. Na sangkahna ah zong bangci laisim ding, bangci leng thei baih ding cihte tua kha in ah hong theisak ding hi. Makai nasepna zong bang kampau leng mi lungdam ding a, bang kampau leng min zak nopsa ding a, bang kampau leng ka pawlpi khang ding hiam cihte na theih nangin ah tua kha mah in ah na pawlpite tungah na thugen zia ding, na gamtat kampau zia ding, tua khempeuh tua kha in ah hong hilh ding hi. Tua Kha Siangtho a nei lo mi tampi takte in pulpit tung pan a thu gen in ah, a pawlpi meeting khawm koko tawngtawng mawk in, a pawlpi mite a hawlkhia a leh sawnsawn tawh kibang pastor khawng zong om thei mawk ahi ve. Kha Siangtho i cih pen a hup lam, a behlap lam kha hi in ah, tua Kha Siangtho vangliatna na ngah leh a hup lam kha ahih tak ciangin leitung nasepna zong lawmhau ding, biakna nasepna zong lawmhau ding, sum zon pai zonna, sipuazi nasepna zong lawm le gual hau ding, na mavang ding. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho i hong piak itna sese, tuni-in a thu tawp lamah tua ka ngah hiam, ka ngah kei hiam cih pen i kisit phat tangtang dingin ah Topa min tawh kihanthawn nuam hi hang. I pianpih lungtang a hoih ngekngak ding pen mi baih zenzen lo hi. Kei bang zong mi lungtom nam hi in ah, lungsim hoih ngakngak nam hi khol lo hi. Ahi hangin 1990 kum panin ah Kha Siangtho in ka suang lungtang hong satzansak ciangin ah a it thei lungtang hong guan hi. Tuiphum sung nasep kong kipat cil in ah hong kizawn ko, hong kihai ko, mehlim duh hi cih dong a hong ki-uisan kona a kipanin ah, bangmah thei lo mihai cih a kipan, i Kawlpau zatkhialh, i Mangpau zatkhialh, tua teng hong kicingcing hi. I degree neih loh teng hong kicing hi. Hong kizawn ko, hong kihai ko mahmah hi. Ahi hangin tuate pen phamawhsak loh nading lungtang khat Kha Siangtho in hong guan mawk hi ua lawmte, i hamphatna pen. Halleluiah. Leitungah lawhcinna gualzawhna i cih pen gensiatna, kosiatna, langpannate phamawhsak lohna, awlmawh lohna, Jesu zawhna sungah tuisuaksak zawhna pen a kidaltan thei het lo lawhcinna na hi mawk ahi ve. Na heh pah mawk le na nuak pah mawk le bel a ban sem nawn lo ding, na nasep ding teng kikantan ding hi. Pawlpi khat bangah crusade va bawl, Nipi ni hun hong kipia lo, Nipi ni zingsang theologian sia dang khat kizangsak. Kei thugente pen theology tawh kituak lo hi ci a kipan, pilvai lo hi ci a kipan, mimal mahmah a hong gen ngekngek in ah, ken a tawp dong mah tu tiuteu in, a sermon a thugenpa mah na en tiuteu in ah, ka lawmte bangin ah thuak zo taktak ci mate, hong ci lel ahi ve. Ahi lel ahi ve. Aman zong amang muhdan a gengen hi in ah, hoih taka i ngaihsak tite ding hi lel ahi ve, tua pen thu dang la dang om lo. Aman zong ama muhdan teng a gengen hi mawk ahih ciangin, tua hi in ah, bangbang kigen ta leh hong kiko sia zel ei, hong kivau kei zel ei. Gospel na pai lai leh cih khawng a tuamtuam vauna tam mahmah. Tua lai bang zong ki-ukna a kigak mahmah hun laitak ahih ciangin, India le Kawlgam kawm in ah nang pen thukan hi ci, na kidop kei leh cih khawng Kawl lai khawng tawh hong kipia hi ve. Kumpi lam zong hi thei, vak nawn kei hen hong ci khat hi, hong piak zong hi thei lel ahi ve. Vauna tuamtuam tam ei lawmte. Ka khua nong pai leh hong sal lum ding cih leuleu khawng zong om mawk ei lai, laikhak tuamtuam ngah ka hi ve. Ahi hangin ah, Kha Siangtho hong piak itna in ah, a Pa aw, amau bang ahi thei lo hi. Kei pen kei a ding a pai hi lo, tua lai hong khakte, hong vaute a ding hi zaw cih lungsim hong guan mawk ahih ciang a, hong kapsak ngeu ngeu in ah, a khua uh a va pai in ah, Kha Siangtho in na a sep ciangin guai, a sa bang gawh kei mawk uh e, an lim nono, tui lim nono, hong pia zawsop uh e. Tua hi in ah, tu zingsang in ah Pentecost ni in ah tha i kipiak nop pen, vangliatna na ngah ta hiam? Tua Kha Siangtho electric mei bang a nam tampi ah a kizang thei Pasian hong piak vangliatna Kha Siangtho na sungah a om hiam? Jesu in hong om leh no thei nu teh ci mawk ahih teh, Kha Siangtho nei ngei nang le nang na kicih theih nai kei a, mi khong na dotdot lai leh pen Kha Siangtho ngah nai lo hi kha thei ding na hih manin ah, tutung Pentecost ni in ah Topa aw, a nungzuite pel lo a, a theihna un meikuang, lei bangin a kikhen zaizai in ah, mikim tungah a sukkhak bangin, tuni in ah Pentecost vangliatna kha kei zong hong sukhasak in, ko innkuan, ko pawlpi sungah hong buai in, hong tungsak in ci in ah, tua kha pen na na sap ciat uh leh, tutung Pentecost ni in ah Pentecost Kha Siangtho na ngah ding a, tua kha na ngah leh a special Kha Siangtho hong piak itna na sungah hong om ding, veina hong om ding. Na pawlpi it ding na hih ciang a, na pawlpi hong kilem ding. Mate, pawlpi mite in zong i siate pen it thei ta ding i hih tak ciang a, i siate tawh kikal ah hong nuam ding hi. Tua ahih manin ah, ute naute, Langdo Khup tua ciang, mi a dingin bang ahi het lo hang, kei gampalak pan a hong kipan pa a dingin ah, tuni a na mai uh a thu ka gen theih bekbek, online zang thei mi khat ka hih ciang bek zong Kha Siangtho hang hi. Tua kei le kei computer mai khawngah om kha vet lo ding. Computer mai khawngah a om kha vet lo ding pa hi. Kha Siangtho na neih ciangin ah, tua Kha Siangtho in ah, itna hong guan hi. Vangliatna hong guan hi. Nuntaknate hong lamto hi. A piang thei lo ding nate hong piang theisak hi. Ka tapa, Philippines Manila ah, Nazarene Bible College ah Lai Siangtho sang kai in ah tu laitakin om in, bang gen hiam cih leh, Pa aw, kei mai-a kahte in ah Kha Siangtho thu a na genna sungah, Langdo Khup in ah cih hoih taka na gen in ah, lai khawng zong na gelh ahih ciangin, ka siate un ah nang pen hong thei mahmah in ah, ka pa Langdo Khup ka cih leh, tua ta na hiam ci in ah, nang pen ka siate in hong na thei khin mahmah ahih ciangin ah, ka sang pen nuam tuam mahmah hi ci in ah, ka tapa David in ah hong gen hi. Ute naute, Kha Siangtho om kei le kei gampalak a om pa pen kuaman hong thei kha mahmah lo ding hi. America te PhD khat in zong Manglai tawh laibu khat Kha Siangtho thu, Kha Siangtho nasepna a lamdangte tua thu gelh in ah, tua sungah, Langdo Khup a kici pa zong pilna siamna nei lo, degree nei het lo napi in ah, mipil nih le thum i sep ding zah amah guakin sem zo hi cih na gelh in ah, tua laibu pen Kawl lai-a, a kilehkhiat kik teh, tua kei min kigelhna teng kipai cih ciat in ah, Doctor Tuan No, Siapi Tuan No in hong it mahmah ahih ciang aman, Manglai zong na nei, a Kawl lai zong na nei in ah, Sia Do Khup, nang thei kha kei ni cin, Mangkangte PhD khat in ah, nang thu zong a laibu sungah na tuangsak in ah, hoih kisa ahih teh Kawl lai-ah zong kilekkhia hi ven. Kawl lai-ah kilehte bel nang min kilak he se cih ciat in ah, a hiang a Manglai original ah om khin lel ahih teh phamawh kei ei sia ci in ah, kong kepsak hi ci in Sia Tuan No in ah tua laibu hong pia ahi ve. Ute naute, tua Kha Siangtho om kei mawk leh, kei pen Mangkang PhD te khawng cih gen thadah in ah, i Zomi sunga mipil zaw deuh, milian zaw deuh te nangawn in a thei hang thei kha lo ding. Kei kansau inn sawm khawng a phalingleng sungah teng dingin tu bangah teng mahmah ta ding ka hi lo, kho den ding ka hih ciang a, a thipthiap dingin ah, khualam khawng a hong pai le putek pawl khawng a hong kimu lel ding ahi ve. Tun bel no bangci nung sau hiam ah, Kha Siangtho hangin kei pen khangno setsat a kimu ka hi ve. Ute naute, gampalak a a mangcip ding mi khat tuni a note mai-ah hong lakhia zong Pasian kha hi mawk lo hiam? Tua kha in i nuntak khuasak zia ding hong lak hi. Charlotte panin ah Jacksonville pai ding Sia Khup Pi in ah vanleng letmat hong leisak khin ta. Ka len ding ni takteh Kha Siangtho in vanleng tuang dai in, lei lamah pai in ciang hopih ahih ciangah, Sia Khupi hopih, Sia, i vanleng letmat bel bei khin mah ven, hong ana mahmah vengin na sum bei ding zah bei khin ven. Ahi hangin leilam tawnin cih thusuak khat ngah mawk veng aw Sia, ka cih leh, a la sai Sia, sumpa maih kei luai, kei mawtaw tawh hong kha pah ning ei, holim thei zaw ni ei ci-in ah, Sia Khupi in ah a mawtaw tawh hong kha lam tawntung ah holim, Jacksonville ah hotel ah ka dih uh a tung, hotel te TV ka hon uh leh, tua ni a Jacksonville te vanleng tual ah airport ah a puak kham thei khat a pua om cih thu khat om ahih ciangah, tua ni a vanleng tawh Jacksonville te vanleng kuan a tu khempeuh zan khat kikhum ci pai ve. Tua kei lengleng kei min tawh zong kilei lo in, Sia Khupi min tawh kilei hi in ah, muanmawh pen pawl a, a pa ding hi in ah, Gilbem khawng a zan khat peuhmah giak a, Sia Khupi in ah hih pen ama khualzin pa hi in ah, aman bank account khawng nei lo ahih ciang kei a tawh ka leisak hi in khawng ciang a phi sen khit teh hong kikhah pan ding na hi mawk ahi ve. Ute naute, Kha Siangtho pen electric zat banga i bangkim a ding hi in ah, vanleng letmat kilei sitsetsa nangawn cancel zen a, leilam ah hong paisak in, buaina tawh hong kipelhsak mawk ahi ve. Khumcipna tawh hong kipelhsak ahi ve. Ka mawh a, ka mawh kei zong tua ni in va pai kha leng zan khat pen tua taka a mi khempeuh kigiaksak hi mawk in, tua taka vai tung lo kei a, a om thei ding khat hi in ah zan khat sung. Ute naute, Kha Siangtho i cih pen i bangkim ding hi mawk hi. Tua ahih manin tu zinga hong kikhawm Pentecost pawi hong sim ute naute khempeuh, tuni-in ah tua Pentecost vangliatna Kha Siangtho ken ka nei ta hiam, ka innkuan in a nei ta hiam cih i kisit phat kawmin, aw, Kha Siangtho hong piak itna i liat khit, ahih kei leh i khuatheih khit, i pianthak khit ciangah hong kipia pan leitung ci le sa itna sangah a duai zaw, a maisak zo zaw itna kici pen kei sungah a om hiam, a om kei hiam cih pen tuni Pentecost ni-in ah limtakin i kisit a, pianpih itna ahi lo, piankhen itna ahi lo, ka pianthak ciangah ka ngah pat lungduaina, itna, maisak zawhna kici khat ka sungah om ta hiam cih pen Kha Siangtho na neih le na neih loh kisitna zong a baihlam pen khat zong hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho i hong piak itna tua pen i neih ding kisam ahih manin tu zinga hong kikhawm Pasian tanu tapate khempeuh in ah tua kha itna na neih a, tua Kha Siangtho na neih leh, tua Kha Siangtho pen biakna tawh kisai a na lawhcin nang hi, sumzonna na lawhcin nang hi, mi tawh kizopna ah na lawhcin nading, na laisimna ah na lawhcin nading, na bangkim ding, na lawm ding, na dah na kah ciang na it na ngaihte in hong sihsan ciangin ah, na lupna kiangah luppi hilhial in kuamah in hong hehnem man nawn lo hi. Amau in ciah tang ciahsan hi. Nang na lupna tungah na khitui luangin lukham khawt liangin ah na kap thei hi. Tua hun ciangin na kiangah hong luppih a, hong hehnem thei mi khempeuh a ciah khit ciangin, na lupna tungah kidik dapdap a na om ciangin, ka ta aw, bawi aw, nang tawh om ing, thuakzawhna tha hong guan ding hing, lungdamna hong guan ding hing, hong hehnem ding hing, kei na pa hi a om ing, hong ci ngeungeu Kha Siangtho pen i bangkim ding, i dahna hong hehnem ding, i lungzuan khuangaihna hong hehnem ding, i guallel i kisak, pangpa i kisak, mi khempeuh in hong simmawh si ei i cih hunin, ka ta aw, hong simmawh lo hing. Nang tawh kei ka omkhawm hi. Dinmun sangah kong koih thei hi ci a tha hong dim Kha Siangtho Pentecost ni a a kibuak kha in ah, tuni in ah mikim tungah hong tung henla, na mimal buaina teng vengsak henla, na innkuan buaina teng vengsak henla, na pawlpi buainate hong vengsak henla, na leiba khempeuh a loh zo dingin ah hong siam henla, mi tampi a huh ziahziah zo dingin ah hong siam henla, innkuan kilem lo a lungtang natna khempeuh hong damsak henla, a nuam mahmah nupa kal, a nuam mahmah innkuan sung, a nuam mahmah teek le mo, a nuam mahmah nu le pa le tate kal hun nuamte hong zangsak ta henla, a nuam mahmah pawlpi ah pastor hong semsak in ah, makaih a siam mahmah, kha tawh kidim mahmah pastor khut nuai-ah pawlpi mi tuute hong hisak in ah Pentecost lungdamna mi kim tungah hong tung ngiat ta hen ci-in ah, Nazareth Jesu Khrist min tawh thupha kong pia hi. Lungdam ei le lawmte, tua zah hisak ni maw? Lungdam ei.